Parlez-moi de la pluie et non pas du beau temps. Le beau temps me dégoûte et me fait grincer les dents. Le bel azur me met en rage, car le plus grand amour il me fut donné sur terre. Je jouais au mauvais temps, je jouais à Jupiter. Il me tomba d'un ciel d'orage. Par un soir de novembre, à cheval sur les toits, après tonnerre de Brest avec des cris putois, allumer ses feux d'artifice, on descend de sa couche en costume de nuit. Ma voisine affolée va cogner à mon nuit en réclamant mes bons offices. Je suis sale, j'ai peur, ouvrez-moi par pitié. Mon époux vient de partir, faire son dur métier. Pauvre malheureux mercenaire, contraint de coucher dehors quand il fait mauvais temps, pour la bonne raison qu'il est représentant d'une maison de paratonnerre. Embellissant le nom de Benjamin Franklin, je l'ai mis en lieu sûr entre mes bras câlins. Et puis l'amour a fait le reste, toi qui sèmes des paratonnerres à foison, que n'en as-tu planté sur ta propre maison. Erreur on ne peut plus funeste. Quand Jupiter alla se faire entendre ailleurs, l'abeille ayant enfin conjuré sa frayeur et recouvré tout son courage, rentra dans ses foyers, faire sécher son mari en donnant rendez-vous le jour d'intempérie. Rendez-vous au prochain orage. À partir de ce jour, je n'ai plus baissé les yeux. J'ai consacré mon temps à contempler les cieux, à regarder passer les nuages, à guetter les stratus, à lorgner les nimbus, à faire les yeux doux au moindre cumulus. Mais elle n'est pas revenue. Son bonhomme de mari avait en fait l'affaire, en vendu ce soir-là de petits bouts de fer. Il était devenu millionnaire, elle l'avait emmené vers des cieux toujours bleus, des pays indécis où jamais il ne pleut, où l'on ne sait rien du tonnerre. Dieu fasse que ma complainte a du tambour battant, lui parler de la pluie, lui parler du gros temps, auquel on a tenu tête ensemble, lui compter qu'un certain coup de foudre assassin, dans le mille de mon cœur, à la scène des dessins, d'une petite fleur qui lui ressemble.